23. aprillil kell 8 õhtul toimub Jüriöö pargis Jüriöö ülestõusu 681. aastapäeva tähistamine. Traditsiooni kohaselt toimub tseremoniaalne osa, aukülaliste pidulikud sõnavõtud ja vabaduslõke. Lisaks ootab ees külalisi võimalus näha Jüriöö tähtede üleandmise tseremooniat. Aastapäeva puhul toimub vahipataljoni poolt ka tervitussaluut. Jüriöö ülestõus algas Jüriööl 23. aprillil aastal 1343 Harjumaal ühel mäekünkal asuva maja süütamisega. See andis märku, et kooskõlastatud ülestõus on alanud. Eestlased valisid endi hulgast 4 kuningat ja kogunesid 10 000 mehega Tallinna alla. Lasnamäe linnaosale on see ajalooline sündmus oluline just seetõttu, et 13. mail 1343. aastal toimus Lasnamäe veerul sõjamäe lahing. Liivi ordu ja eestlaste maleva vahel toimunud lahingu paika hakati rahvasuus nimetama sõjamäeks, mis praegu on ka üks linnaosa asum.